inut arta ke ongdong asarpi ningkan hini keso ke pangji dadajo Jackson Independent Carbiano Autonomous Council CM along kerap kacha Sarupathar MEC constituency arlo paklangso lakhai si Ramnath Kathararong amikar inut arta ke ongdong asarpi katu Independent ningkan hini keso ke pangji dadajo non ke abang arpumanta ki thik lagason si manterlo Lasialang ni sijje pen lapen ningdu pen kerap kelong ciapan aciklepo Jackson Independent Carbiano Autonomous Council CM tuliram rohang apan kachonini pedopo keso kecenga dihuki masap so verpensi kacholong monta bangso keso kacholong pen pinaan Carbiaron lapen hospital haihu cilangan cilang bonsita meke memere gajok kiduk det pen akhiada do anta cipadamlo Pinpur dami local MEC mate Carbiano Autonomous Council EM Jagat Singh Intia Phansidami birta pilo bonta non puani anta ahem humri damdela lasi non keso dat asarbi akor polaben achiklepo Jackson Independent keso dat katu intipia phan sekelang ia damchia phan Carbiano Autonomous Council CM tuliram rohang lapen local MEC mate ia matuma phan danglok ithigidingatum kidoan nanglabek thapusi chuning nipo athema mesen pen hospital along chilang damchia phan jakom kavya potsi lapuan pachichak nanglo jongsi mesen hospital long paklangdam puloti meji pusi ahematum anije pathipen pherangkia phan nangji tham kesodat katu intipia phan sekelang idam jia phan kerap kapale nangji adim laki SBI account number 3902184820 IFSC code SBIN 0002028 holder name Sunita Rongpipi mobile number 9365474021 along kerap kapali jia phan chuning lipo kadu kabila channel bang phula reporter sa kumhan sami chuning rilo ini tu makan sona kisung hodang tumna ke humri the apo ar nam lang pipen Jameson telon lapen trisonek thi Karbi Daily News paklangso nongwan kathararo dak miling jerti katu ingti pi lakiso bangke lason hello kedamtang ningkan suri hinira ingkoya ningkan pen kisu lo sobom kiscengke kisu open ke kali sitamin nona phi bangke sobom lo nang chingkoi lo hemalong pen masi la so ka chingkoi pe masi perilas nang mandet lo ingke nona bangke alang litum lo nilitum kadogo bisami metang